Ogavana bw'ekaunti ya Kisii omosike Paul Simba Arati nigo abaire oyobwango iga kwarigania omorai bw'ense omosike William Ruto abwankio ase etaro yaye ase egetii kia Gusii Stadium ase okogendereria omoroberio o Nyota. Gokwana emarogoba ya rero chingaki atarire ensemo eyio eri korigereria naboigo korata igoro y'amarigani ayio Arati nigo ateba buna abasae goetania chilifu isano na ibere nigo barachie gokonyeka korwa ase omoroberio oyio Ase abasae korwa ase chikaunti chia Kisii, Migori na Nyamira barachie goikerana. Aa kare iga iga gocha ase amang'ana a Nyota Program ase abasae baito miaka kumi na tisa mpaka ishirini na tano na ishirini na tisa ase bagocha koegwa chibesa chiogwansera ebiashara. Kera eward nebwate abasae themanini na tano. Igo gusii yoka ne chilifu isato na mia tano. Abanto aba bagocha koegwa mambia shilingi elfu ishirini na tano kera oyomo, naboigo eyio ne efesi entang'ani na efesi ya kabere 25,000, igo 50,000 baanse gokora ebiashara. Chibesa echi nkonyara bare kobundiswa ng'aki bagokora ng'aki bakonyara gokora ebiashara nachirochio. Igo ndatebe ng'aki abaibori ba abana baria bagocha koegwa chibesa echi abas abasani na amo ogocha nainwe mobe kerori ng'a baerwe chibesa mbabasa koegwa chibesa baanse konywera amarwa emambia aya. Gose naende ekero baerwe chibesa echi omonto arenge ng'aki ako akorosia omokungu o kabere. Chibesa echi nechi echie biashara. Igo Mister President tokomokaribisha Kisii like any other part of the country, he is the president of the country, karibu torore ng'aki togokonya abanto baito ase chibesa chiria eserekari ekorwa. Chibesa echi nechi eserekari chia Kenya na World Bank nachi chikoenana. Igo mambia abanto bare iga iga Kisii County, Nyamira na Homa Bay ebichana bire 7,000 nabo bagocha koegwa chibesa echi. Omorai bwense nto expected mambia lasima akwanere egetii eke ekiagera natebete oenane million mia tano chiokorosia egetii eke. Igo nto expected ng'a mambia nakwanere igoro yegetii eke ase chimilion mia tano arure na daraja mbili 900 million daraja mo nini Nyambera Nachire oro narorire egasi yaansire, contractor nere oro 350 million, chipara chia Nyanchwa igaa nchiaba advertised, etender I think nkoigorwa ere and naete 400 million. Nto expected ng'aki nato nakwanera igoro ye flyover namoboreti, igo close to chibillion ibere na enusu iga, mambia nto expect a confirm buna ngochia ngotwara egasi eyio, ritang'ani egasi erakorekana amang'ana a siasa baadaye.